Yes. Yes. Taava siullermik trekamsstillingimik inissikkaangatta, aappaa niaqorpuillersorlugu, aappaa siaarlugu. Aa, okay. Ja. Taava kimmiut qummoorlugit. Aappaa. Pissarsiariartarpugut. Okay. Yes. Taava imaaqqassuunga, una siulliullugu tillussuat tullissaanut una. Okay. Yes. Pissarsiariarputit, qummoorukkit tilluinnassuatit. Okay. Yes. Wow. Aamma. En. Aamma. En. Yes. Aamma. Yes. Taava tukersinertaani ilanngullugu. Aa. Tillussivutit. Aa, tillussivutit. Taava taanna tunorleq. Tum. Okay. Unariarlunga. Aa. Unariarlunga, unariarlunga. Taava tukiinnassuat. Ja, fedt. Aap. Yes, aamma. Siaarlugu misilissuat. Aap. Ding. Yes. Aamma. Ja, ja. Siaanngitsuulaari. Ata. Ja. Aamma. Tassa. Inuussuaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut oqaloqatissara aporsugassara Arnaavoq, timersortartoq. Immaqa nalunngilaarparsi martial artsimi kickboxingerluni ajugaanikoq. Tassa taekwondortarami. Tassa utaqqerujoorpoq. Apersorujussuara. Qaniarit. Takanna. Qujan. Imeq. Mamarisillu vandmelon. Yes. Pilanuk aggeratsigit tarrajussilaarsimasoq. Nå. Ja, Heidi. Massakkut inuunerit eqqaassavat qanoq ippit? Tassa ajunngilaq. Inooqataarujoorpunga. Massakkut pissanganartumut killeqavunga uku unammiartarnerit imaluunniit unammiaqattaarnerit angoqqagakkit. Aa. Taava weekendimi Sverigemukassuunga unammiarlunga. Aa. Ja, taava aprilimi qernertunngussaguma aprilimi EM-eriarlunga Italiamut. Wow. Ja. Taava allarpassuillu unammeqatissavisi EM-inngorniulli. Tassa unammeqaterujussuussavisi. Tassa. Taava suut unammissutigisarpisigit? Uanga frikampimi unammisarpunga. Okay. Unammisartuuvunga. Marluk assigiinngitsuugamik sølvilu frikampilu. Aa. Taava uanga frikampertartuuvunga. Okay. Ja. Taava sølvi una soorlu qanoq taasarpaat? Koreografeqaasalluni qanoq pinerpoq? Ja. Tulleriiaarneqaqqissaarlusi. Ja. Okay. Periutsit inississornerit, taakkua. Ja. Ja. Taavami ila inuussut, tassa inuusuttut. Illit inuusunnerit qanoq eqqaamasaqarfigaat? Imaluunniit suut misiginikuuigit? Suut misiginngitsoornikuunerpakka. Naa. Immaqa sunatoruna oqaluttuarilara. Naa, uanga inuusuttuullunga assorujuk Ilulissani najugaqarnikuugama. Taava aasakkut oqaatsininngaanniit Ilulissanut angajungalu pisuttuartarnikuuvugut, trænerlutaluunniit, turistimik, ataataga turistilerisunik pisiniarfeeraateqarami. Tassani aamma sulisarnikuullunga. Taava turisterpassuit imaattorlutik, naapittarlugit. Aa. Taakku immaqa eqqaamasaqarfiginerpaavakka. Misigisaqarfiginerpaanikuuakka. Helikopterernerit. Wow. Umiatsiarnerit, turistit ilagalugit. Taava soorlu guiderujoorlutit imaluunniit? Ilaarujoorlunga, guidiunanga kisianni ilaarujoorlunga. Kisianni guidiunikuuvunga. Qanormaa, sermersuakkut ingerlaarluta guidiullunga. Misigillatsiarnikuuara. Kangerlussuaq imaluunniit Ilulissat? Ilulissat. Ilulissat. Sermikkut angalaarujoorlusi. Ala sermiit akornatigut. Qaqqakkuusassaq. Taava iluliarpassuit isigisinnaallugit. Nå, taanna pisuttarfik. Qanormaa ateqarpa? Sermermiut. Sermermiut. Sermersuaq. Sermermiut. Ja. Ja. Tassa. Ussila. Sunaava aamma? Aamma Brasilian vandmelon. Ja. Kisianni kimikinnerulaarpasittaruna ila. Aamma misigisarneqartarunarpoq ila. Taamaappasippoq. Ja. Tassa ila taekwondortarputit. Taekwondo ilinnut qanoq pingaartigiva? Tassa inuuninnut assut pingaaruteqarsuarpoq. 2016-imi aatsaat taekwondortalerpunga. Taamani taekwondortalinngikkallarama nalunikuuara taekwondoqartoq. Kisianni misilikkakku ingerlaannaq paasivara tassami. Uanga taanna timersuutigalugu. Ulluinnarni uku soorlu malittarisassat assigiinngitsullu aamma iluaqutaasinnaasarput. Taava inuuninnut assut attuumassuteqarsuarpoq taekwondo. Kinaaninnut nassaarinnitut misiginartoq taamatut. Soorlu taava illit taamatut illiunera misigisarpiuk? Imannak soorlu taatsigut. Immaqa soorlu malittarisassaqarnerunera imaluunniit nukkiorneq imaluunniit suna. Immaqa una taattuusaarnersaa. Frikampertaa uanga assut taanna misigisarpara uangaasoq, uannoortoq. Ila mikisuullungali martial artikujussuit aamma nuannarisarnikuuakka. Jackie Chanik. Taava taanna frikamperneq uanga assut nuannareersuarlugu. Aamma pikkoriffigivara. Aamma ila oqarputit qernertunngorusullutit, qitequ qernertoq. Ja. Maannakkut qanoq qanitsigiviuk? Tassa misilitsinnerup tullia qernertunngussuunga. Pissanganaq. Ja. Ja. Qanoq taava misilitsittarpat? Siullermik tullimik takutitsisarput. Taava teoriit assigiinngitsut, qitequtit malillugit teoriissat taakkua pisarpagut. Tullia oqaluttuassartaa, massakkut soorlu pisassakka annertunerujussuupput teoriitaanni. Dommerregler, turneringsregler, tamakkua, theory of power. Soorlu taekwondo isumaa imaluunniit tamakkiisumik qanoq paasisimanerlugu. Taakkuukkajunnarupput. Taavami soorlu ila qernertunngornissaq anguniartorujussuuat tassami. Taava qernertoq angugukku suna tullinnguuppa? Tassa unammisartunngorsinnaavunga. Landsholdinngorsinnaavunga officieltimik. Tassa taanna aamma anguniagaraannerpaajuvoq. Qernertooqqaarluni EM-ikujunnut, VM-ikujunnut ilaasinnaasarami. Nå, ja, okay. Taava, ja. Ja. Taavami ila aamma qernertoqarpoq assigiinngitsunik, soorlu qaffasissusaa. Qanoq taakku ittartut? Qernertut qulingiluaapput. Taava qernertunngoruma første daninngussuunga. Tassa imaappoq siulleq. Taava anden dan, tredje dan, fjerde dan soorlu. Danit qulingiluat. Taava misilitsinermi aamma taakkua anguneqartarput. Taava taamatulli qaffakkiartuaarlutit. Ja. Qalipaataa naqqaninngaanniit suuppat? Aallarterlaannut qaqortoq. Taava sungaartoq. Qorsuk, tungujortoq, aappaluttoq, qernertoq. Okay. Tamarmik kisiat titarneqaqqaartarput. Qaqortuugaanni misilitsikkuni titarneqassooq sungaartumik. Taava aatsaat misilitseqqikkuni tamaat sungaartunngorluni. Imaluunniit dobbeltertoqarsinnaavoq ingerlaannaq sungaartunngorluni. Aa, okay. Ja. Kakkaak. Eqqarsaatigissaarpassuit. Aamma, alissami. Maluginiakkama ilagivaat, soorlu, sungiusartutut isiginnaarakkit. Soorlu, altså, eqqarsaqqissaarnissaq. Ja. Imaluunniit suna tullinnguunnersoq eqqarsaatigalugu, taavalu upperalugu. Taakku iliuusissat. Ja. Illit taakku qanoq eqqarsaatiginikuuigit imaluunniit arlaatigut malugisarpigit timinni soorlu upperinissaq imaluunniit. Ja. Taasariaqarnerpoq. Tassa frikampimi assorujussuaq alissami eqqarsarnissaq pingaaruteqarsuarpoq. Qanoruna tulliani iliorniartunga, qanoruna imaalioreeruma taamaaliniartunga soorlu. Unamminermi aamma taanna ingammik eqqarsarneq atortorujussuusarpara. Ja. Malugisaqaara aamma sungiusarnermi taakkua. Assut. Ja, taavalu ila unammisaq. Ja. Qanoq iliorniarnersoq. Ja. So, alissami. Isigeqqissaartariaqarlugit qanoruna pileraangat. Taava uanga taamaaliussuunga. Imaluunniit soorlu. Taamaalippanga taamaalissuunga soorlu. Ja. Ja. Tassa aamma tassa taekwondortarputit oqarpugut. Taavalu aamma musikvideomut ilaavutit, qanormaa taakku. Toornat. Aa, toornat. Ja. Toornat qarlutit piikkit. Aamma tassani ilaavutit. Soorlu aamma taakku misigisatit ilinnut imminut tatiginissamut qanoq sunniuteqarnikuuppat? Siullermik eqqaassagaanni uanga, qanoruna. Imminut ajoripajaarnikuuvunga, mikisuullungali allanissama tungaanut taava aatsaat tamatuma nalaani nuannariartuaalernikuuvunga timera uanga susara taamani. Taava tassa ilanngunnikuuvunga tassa tassunga musikvideomut misilinniarlunga. Misigisaqarniarlunga. Killissara qaangerlugu iliuuseqarlunga. Aa. Ja. Qanormi taanna killissaq qaangerlugu ilinnut qanoq misiginerpa? Siullermik eqqarsaatigivallaarnikuunngilara kisianni ilaannik eqqarsartarpunga soorlu assaa killissaq qaangerujussuarpara. Taamatut tassunga killissinnaasarlunga. Kisianni pereermat ajunngilaq. Ja, taavami soorlu massakkut. Ila taakku misiginikuullugit. Misigivit taava massakkut nalunagu killissaq sumiittoq? Ja. So, tassa. Nalunngilluinnarpisarpara massakkut. Tassunga pineq. Ja. Qaangerpat. Naa. Kisianni aamma assinik misissuit ila assiutitit takunikuuagut. Aa. Instagram, Facebookimilu. Taava anisitsilluta. Aa. Taava utaqqiisaa neriullarusukkit. Yes. Kalaarlugu. Yummy. Sorliussinersoq. Una. Ja. Piareerpoq. Pissanganaq. Et. All right. Ja, tassa taanna 7. oktober 2018-imi ikkussimavit. Ja. Instagraminnut. Allassimavat sekundantiullutit. Sunaana taanna sekundant? Imaluunniit qanoq taasarpisiuk? Sekundant. Aa, sekundant. Ja. Asulaatut. Ja. Ja. Qanoq sunaana taanna? Taamani GM-erpugut. Sekundanti tassa imaappoq frikampertut unammisut ikiorlugit. Soorlu tilluuttartut imaattoqartarput. Pauseraangamik. Nå, taakku oqaluttarput. Aa. Taakku assigiinnarpaat. Pauseraanni tullissaani soorlu imaaliorui pitsaanerussooq soorlu. Siunnersorlugit. Tassa. Taava una siulleq ja, taamaaliorpit? Siullerpaamik taamaaliortuugama. Aa, ja. Qanoq eqqaamasaqarpigit? Pissangarsuarnikuuvunga assorujussuaq. Ajugaatikkusussuarlugu paarisara. Aa. Taava pauseqqaarmata soorlu eqqarsaatikka unamminerani oqaasissakka katersorujooreerlugit suut pitsanngoriassanersoq qanoq ilioruni pitsaanerussasoq. Pissangarsuarnikuuvunga oqalunnissaanut, siunnersornissaanut. Kisianni ajugaavoq taamani. Ja, nuannaarsuarnikuuvugut. Torrak. Ja. Aamma allaqarpassi. Taava. Aa, unaanngilaq. Aana. Tada! Tassa 9. august 2022. Ja. Ikkussimavat. Tassa aatsaannguaq eqqaalaarpat ilaa martial arts. Namminermut peqataagavit qanoq eqqaamavit? Pissangarsuarneq assorujuk. Nalinginnaasumik GM-ini taama isiginnaartigisoqarneq ajorami. Isiginnaartut amerlanerpaartaat immaqa soorlu taekwondortartut allat. Aa. Soorlu taamannak. Taava GM-imi ukiut kingulliit ilaalerama pissangarsuarsuarnikuuvunga. Ingammik skadeqqasunga unammisussaallunga naamik taanna pissangassutiginikuuara. Ja, unamminermi suna tamaat soorlu blank, tassami soorlu isiginnaartueruttoq. Aa, aa. Unammineq aallartikkaangami taama misiginartarami. Unammilerlunilu soorlu inuit allat. Ja, piivillutik. Ja, tammarlutik. Taava eqqaamavara Ivaana unammigakku. Imaallunga qangami taama unammilluartigisumik unammigama. Aa. Soorlu nalinni tassami. Alianaarsuarlunga, kisianni pissangallunga. Kisianni unammilerama ajunngilaq. Ja. Sungiusarujussuarnikuuit? Ja. Sungiusarujussuarnikuuvugut. Marluulluta taama sungiusaqatigiikkatta allat unammisussaagaluaratsigit. Nå. Taava unammisassagut pisinnaajunnaarmata tamarmik taava uagut naapiinnarluta. Aa. Ja. Tassa imminut tapersersoqatigiilluta sungiusarujussuarnikuulluta unammivugut. Kakkaak. Assut ilaa soorlu iseraanni inuppassuit. Kisianni unammileraanni, ja, tammarlutik, ja, tassami. Kisimiileriataarluni. Ja. Imatut unammisartut. Wow. Ja. Ja. Taava aamma ilaa. Yes. At? Ja. Aa, oo, ataataga. Ja, tassa. Oktoberip 12-ianni 2014 ikkussimasut. Ja. Ja. Taamaallunga qanormita ataatanilu ataqatigiitsigit? Qanoq ataqatigiitsigivit? Tassa Ilulissani najugaqarpoq ataataga. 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 Taava qassimi ottende klassinngortussaalluta ataatani, aalajangernikuuvugut ataatani nuussalluta. Taava ukiut 2014 tungaanut ataatani najugaqarnikuuvugut. Ja, tassa ataqatigiissuarpugut soorunalimi. Suliffiani sulisarnikuuvunga. Ja, neriartortarnikuuvugut, susarnikuuvugut. Taamaallaat una iluamioqaloqatigisarnissaa. Ila ataataga Italiamiuvoq. Taava iluamik kalaallisut soorlu kutappoq. Kalaallisut. Taava qallunaatut tuluttut atugarinerusarlugit. Taava taamani inuusuttuaraallunga folkeskolerlunga uanga iluamioqaloqatigisinnaasarnikuunngilara. Ja, kisianni massakkut oqaloqatigiissartarsinnaavugut ajunngitsumik. Tassami. Oqarpat Italiamiusoq. Illit Italiamiusut oqaluttarpit? Immaqa. Ilinniarnikuunngilara. Okay. Ja. Ajoraluartumik. Ja. Misigisarpassuusartumik ila angajoqqaaninngaanniit. Illit suna pisutut misiginikuuiuk ataatanniit? Feriaqatigiittarnerup immaqa. Italiamut feriarrannikuugatta. Ataataga anaanassagalu uangalu marluliaralu. Taava feriarluta Italia qaammatit, qaammat ataaseq. Italiamiinnerput. Taanna eqqaamasaqarfigineq tassani nuannernerpaaq misigisanni. Ilaqutagut alakkarlugit tappavunga. Tassa qaammat ataaseq Italiamiorujoorluta. Wow. Misigisassarpassuit ilaat. Ja. Nå, kisianni aamma apeqqutit akiuminartut tassami akeriaannartaqarpunga. Ja. Tassa aperilaaginna. Aperissavakkit tassa eqqarsarpallaarneq akiunnassaasi. Okay. Taekwondo, kickboxingiluunniit. Taekwondo. Taava oqarputit ilaa marluliaqarlutit. Taava marluliallu telepatiusattarpisi? Uu, manni marlunneeratta. Nå, okay. Ataatsimiunngitsoq. Taava, naa. Huutaan piginnaassuseq. Taama, qanoq eqqarsarpit? Ingasaat. Nå, taava ila oqarputit Italiamiusulaarsinnaallutit. Italiamisut oqaaseq suna nuannarinerpaaviuk? Okay. Nalunngisakka amerlanerpaat ila oqaasipiluugami. Ataataga oqaasipilunnakkaasarnikuuvoq. Ilikkarnikuuakka tamakkua taava. Kisianni immaqa soorlu ajunngitsunik oqassagaanni, ti amo. Ti amo. Asavakkit. Ti amo. Ja. Taama ajortuugut. Oqaasipilunnianngilanga maani. Ja, taava una frikamp imaluunniit suli. Frikamp. Frikamp. Nå. Ja, tassa massakkut aamma aktiviteteqarniarpugut. Suniartagut una? Tassa taekwondomik misiliisilaassavakkit. Piareerpit? Aallartilernerit tamaasa sikeqqaartarpugut. Okay. Imaluunniit. Ukua kimmigut attuutillugit. Imaluunniit. Taava sikik. Okay. Ja. Uunga. Qanoq, uunga. Ja. Okay. Tassanngaanniit una imaattoreerlugu tunumut. Tuu imaalillutit. Uunga. Ja. Kakkaasa. Woo! Sungaartunngulius. Taava taanna ingerlariusoq atuinnartussumut tuu tillullugu. Taava aamma tunumoorluni assinganik. Taanna nipeq soorlu uanngaanniit imaattortarpoq. Soorlu erinarsortartut ilaa maanngaanniit erinarsortarput taava taanna. Ja. Uanngaanniissappat nipikittuarannguussagami. Taava tassanngaanneertarpoq. Tormerisut soorlu tusaanerussagamik aamma anersaartornermiikkami taanna. Okay. Soorlu. Soorlu. Ja. Taava. Taanna siulleq. Taava aappaa assigipajaarpaa kisianni blokaderiinermut. Ja. Okay. Taakkuupput marluk. Taava una saassussineq. Ja, soorlu tillussinertik. Taava blokadererlugu. Taanna allaanerussutigiinnarpaat uunga aallartikkami tunumoorluni. Nå. Ja. Ting blokadererlugu. Taava siumut qummut uunga. Nå, taava imaattornanik uunga. Ja. Okay. Taava soorlu assinganik tunumut siumut. Tunumut siumut. Taava tukkaanerit. Qaqortumi. Imatut aallartittarpoq siulleq. Saatu optagi, optagi uunga tukersineruvoq. Okay. Una. Okay. Imaallu, imaallu. Ima. Imannak soorlu. Ting. Eqarnartorujussuuvoq. Soorlu. Okay. Sajor. Taava uanngaanniit. Nasajoruluk. Ja. Qanoq nukilaatiginerlunga takutittoq. Taava saatu isumaqarami sammiviit sisamat asami. Saatu optagi. Tukeraanni uunga. Okay. Tukerlugu. Uunga. Aasiit taama krydsertarlugit. Ja. Yes. Tukersigaangatta soorlu. Niaqorpillu illersorlu. Ja. Yes. Din, din. Uunga. Ja. Okay. So, taava aamma illuatungaa piinnarlugu. Okay. Piareeraanni. Aallartikkaangatta kia. Nilliasarpugut. Okay. Nipiloorujussuarmik. Taava qassunga tumbe. Taava kia. Okay. Taava nisu. Tumbe. Kia. Taama. Se. Top. Yes. Kia. Kia. Ingasak. Kia. Kia. Sunaaffa aamma taama anertikkarnertigisoq. Qasujaassuseq. Atorpakaarsuara. Assut. Qasujaattariaqarpoq. Rikampertartuuniaraanni. Tassa. Taamaappat. Taavalu ila 2 minutter. Pingasoria. Ajugaasoqanngippat ingerlaqqillugu. Ja. Kakkaak. Ja. Nalinginnaasumik 2 gange 2 minut. Okay. Soorlu GM-ini. GM-i allaanerulaarami. Kickboxernikuugatta tassani. Okay. Nå, Heidi, qujanarsuaq aggersinnaagavit. Qujanaq, aana. Ja. Aana pissat. Yay! Træneriaraanni matortagassara. Im uku poorusukkukku. Qujan. Illillu. Pisiniaraangama, træneriaraangama. Tassa. Naammattuusinnaavaat. Pooqatta. Smart. Ila. Ja. Torrak. Qujan. Ja. Nå. Naggataatigut assileqatigiissinnaavagut. Ja. Taava inuussiornaaneran assinuissaaq. Taava.